flytur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Þar sem að íslenska kvennalandsliðið í handbolta mun taka á móti sérstöku úrvalsliði úr N1 deild kvenna hérna í kvöld. Þetta liður í undirbúningu Júlíusar Jónassonar og landsliðsins fyrir undankeppni EM sem framfer í október. Þar sem liðið mætir Austurríki og Frakklandi og annaðhvort Bretlandi eða Finnlandi. Guðmundur Maran Ingvarsson staddur niður á gólfi og komið með Atla Hilmarsson og Einar Jónsson í viðtal og við gefum boltan niður á Guðmund. Atli Hilmarsson, þú ert með pressuliðið í dag. Hvernig undirbýr maður sig fyrir pressuliðið og hvernig undirbýr maður stelpurnar fyrir svona leik? Já, það nú ekki mikill undirbúningur bara að vera en þetta nú bara aðalega til gamans gert og reynt að fá alvöru æfingarleik fyrir landslið sem náttúrulega fara í sterkt verkefni og ég náttúrulega meina það að í mínu liði séu leikmenn sem vilja komast í þetta landslið og nú tækja öll að sýna það. Já, og maður velti sig fyrir sig með leikskipul og slíkt. Þið geti kannski ekki lagst mikið við það að búa saman með kerfi. Fáið þið kerfið frá Júlíusi sem þið notið eða er þetta bara frjálssambandið sem verður boðið upp á? Já, en þetta verður bara nokkurn veginn frjálst. Við náttúrulega reynum að spila kannski varnarleik sem að hentar honum. Hann að fara í einhverju leiki á móti Frökkum og Austurríkismönnum sem að spila einhver ákveðna vörn og hann svona búinn að leggja það upp hvernig vörn hann vill fá á móti sér. Þannig að við ætlum eitthvað að koma til móts við hann í því en við ætlum að reyna að vinna þennan leik og það er það sem stefnt að. Það eru væntanlega margar stelpur í liðinu sem vilja vera í aðalhópnum og ég heyrði það hérna áðan að það verður svissað á milli liða. Anna Úrsula spila fyrir A-liðið í fyrri hálfleik og B-liðið í seinni hálfleik og einhverjum fleiri. Já, það verður bara þær tvær, Anna Úrsula og Hildur Gunnur sem skipta þessum hálfleikum milli sín á línunni þannig að það er bara mjög fínt og það eru náttúrulega með 3 línumenn í landsliðinu þannig að þetta verður bara gott og vonandi verður bara skemmtilegur leikur og við getum aðeins þrýtt þeim. Það er það sem við stefnum að. Takk fyrir. Júlíus, hvað er það sem þú vilt fá út úr þessum leik? Já, við erum búin að æfa núna þessa viku tvisvar og búin að leggja mest áherslu á sóknarleikinn og svona fara í gegnum taktíkina okkar og æfa tempóið í þeim og tímasetningur og annað. Þannig að það er það sem ég er að horfa á í dag, pluss að sjálfsögðu allt hitt en bara svona skerpa því sem við höfum verið að gera síðustu 2 daga og rifja upp í leiknum sjálfum það sem að leikmenn er að gleyma. Ég sagði mér hérna áðan Atli að þú ert með ákveðið varnarskipulag sem þú vilt mæta í þessum leikjum en það er kannski málið ástæðan fyrir að þú ert búinn að leggja áherslu á þetta þú fær kannski frjálsan sóknarleikamóti eða aftur á móti? Nei, ég reikna með og maður veit náttúrulega aldrei hvað verður þegar upp við staðið en ég reikna með að verði 6-0 vörn á móti okkur í leikjónum móti Frökkum og það er allavega það sem ég sé til að það er það og þess vegna óskaði eftir því að þeir myndu stilla þannig liðu eða þannig vörnu. Hvernig hafa æfingarnar gengið? Ánægður með hvað er búin að fá út úr þessu? Já, það gengið fínt. Það hefur verið góður kraftur í þessu og allir leikmenn eru ferskir og ómeiddir. Þannig að það har bara gengið mjög vel og hefur verið mikil einbeiting í stelpunum sem er gott. Er einhver skilur? Þú ert með 2 lið hérna, þú velur kannski flesta stelpunna sjálfur eða hvað? Nei, ég vel ekkert, ég kem ekkert að pressuliðinu sko. Það er þeir sé algjörlega með það. Og ég lánaði reynda 4 leikmenn yfir bara til þess að allir mínu leikmenn fengju fleiri mínútur. En þetta er náttúrulega tækifæri fyrir mig til þess að sjá fleiri heldur en þá leikmenn sem ég hef verið með núna síðustu 2 daga. Og liðið eins og ég hef sagt áður, liðið fyrir þessa leiki eða fyrir þetta verkefni hjá mér, það er ekki endanlegt. Þannig að ég er ekki búinn að velja endanlegan hóp fyrir það dæmi. Þannig að það hefur verið fullt af stelpum sem eiga alveg jafna síns. Það eru sem sagt stelpur hérna sem geta sýnt þér það að þær eiga heim í liðinu umfram einhverja sem eru búin að vera æfingum. Ekki spurning og líka í raunverulega þeim leiki sem eru framöndan, Reykjavík-mótinu og svo þessum umferðum í Íslandsmótinu. Takk fyrir. Takk. Já, þarna heyrðum við þeim Atla Hilmarssoni og Júlíusi Jónassyni, þjálfurum liðana. Og nú rétt á meðan Guðmundur skokkar hérna upp til mín, þá skulum við renna yfir lið landsliðsins í kvöld. Nú markmenn eru þau Heiða Ingólfsdóttir og Berglind Íris Hansdóttir. Aðrir leikmenn eru Arna Pálsdóttir, Arna Björnsdóttir, Rut Jónsdóttir, Ásta Gunnarsdóttir, Rakel Bragadóttir, Stella Sigurðardóttir, Karen Knútsdóttir, Hrafnhildur Skúladóttir, Hanna Stefansdóttir, Sunna Jónsdóttir og Harpa Eyjólfsdóttir. Nú í liði úrvalsliðs N1-deildarinnar er Íris Símonardóttir og Ólöf Ragnarsdóttir í markinu. Aðrir leikmenn eru Íris Pétursdóttir, Jóna Halldórsdóttir, Erna Þráinsdóttir, Þorgerður Atladóttir, Sunna Einarsdóttir, Arna Erlingsdóttir, Alína Petradze,
Aðalheiður Hreinsdóttir, Anna Guðmundsdóttir og Hildur Þorgeirsdóttir. Þetta verður fín æfing fyrir Júlíus sem þjálfara landsliðsins að fá þennan leik. Eins og Atli sagði þá mun úrvalsliðið leika þær varnir sem að Júlíus óskar eftir og því verður það fín æfing. Ég hugsa að Júlíus setji þetta þannig upp að hann vilji spila gegn þeim varnarleik sem að Austurríki eða Frakkland spilar. Þannig að nú styttist óðflög í leikinn og við skulum smella inn auglýsingum. Það er komið, verður velkomin upp. Já, takk fyrir flott viðtöl. Takk fyrir. Alltaf gaman að heyra í þessum herramönnum sem þú tókstu viðtöl við. Já, þeir hafa alltaf eitthvað að segja. Já. Hvernig líst þér á þetta svona fyrirfram? Maður veit ekki, sko, pressuleikur. Já. Það er svolítið öðruvísi, en Já. það er náttúrulega fullt af stelpum hérna sem vilja sína sig og sanna. Og þú getur rauninni bæði spilað inn í liðið sem fer að spila við Frakka og Austurríki eins og spilað út úr því. Akkurat. Þannig að þetta er alvöru leikur. Já, þetta er alvöru leikur. Já, það er eiginlega það sem er í pressuleginu. Það er svona við þröskuldina komast í landsliði og þetta er tilvalið vettvangur til að sýna fyrir sjálfu sér og sérstaklega Júlíusi að þær eiga fullt erindi í lið. Já, nákvæmlega. Þannig að við hefum von á hörkuleik og vonandi fær íslenska landslið sem mest út úr þessu leik sem að gefa þeim gott veganesti fyrir leikina gegn Frakklandi og Austurríki. Ég hef kannski að hlaupa úr hópana. Ég gerði það á hann. Já, þú gerði það á hann. Þá er það bara búið. Já, ég skellti mig bara í það að tilkynna hvað leikmenn væru hérna á gólfinu. Svo áhörðu heima kannski, síðan segjum við þetta náttúrulega þegar leikurinn byrjar þá ítrekum við þetta og nefnum nöfnin og svona, þannig að fólk getur fylgst vel með. Já, þar sem að grafíkin er ekki komin inn, þar sem við erum ennþá í Windows Media spilarunum. Já. ekki flassspilunum sem við verðum í þegar alvaran hefst í NE-deildum, kalla á hana. Já, og fyrstdeildinni. Svo sé ekki minnst á hana. Já. Þannig að leikmenn eru hérna að gera sig klára, taka sig úr yfir höfnunum og setja á sig klístur og þannig að allt sé í orden. Ég sé það á leikmannlistanum að Ramóne Pekarskíti, leikmaður Hauka, átti að vera í þessu, en hún er ekki... Hún er hérna, hún er bara númerið, það er svo illa að skrifa á skýrslunum niðri, ég gæti ekki tekið eftir, ég reikna með þessu númer 4 jafnvel. Við sjáum það leið og kemur inn á. Já. Ég nefnilega sá hann ekki. Nei, en það kemur þá vantarlega bara í ljós. Nei, satt, hún er ekki þarna. Nei. Alína byrjar sem sagt í vinstri skiptunni, þannig að það skiptir eitthvað. Það er náttúrulega greiðarlega gaman að sjá Ramóni og Alínu spila við landsliði. Já. Náttúrulega frábæri leikmenn. Algjörlega. Og Þorgerður Atladóttir er í skiptunni og Alína er á miðunni. Já. Anna Úrsula á línunni. Já, við erum með B-liðinu, pressuliðinu öllu heldur fyrir hálfleik. Leikurinn er hafinn. Já. Sunna María, er í skiptunni hjá landsliðinu. Já. Þetta er svolítið erfitt að sjá niður í hornið en Já. Það hlýtur að þarna já. Og pressuliðið setur upp, köllum við þetta pressulið eða úrvalslið? Pressulið. Já. Íris Pétursdóttir er það sem er í horninu. Já. Númer 10. Já, mitt og Þorgerður Atladóttir í vinstri skiptunni. Já, númer 7. Og Jóna Halldórsdóttir í vinstra horninu. Alena Petracci á miðjunni. Og Íris Símonardóttir í markinu. Já, hún byrjar. Já. Alína, Þorgerður og Sunna. Alína og Þorgerður spila fyrir Íslandsmeistara Stjörnunar en Sunna er hjá Fylki. Já. Sjónhausturinn. Já, vel varið. Berglindi, hún kastar fram. Og Rakel. Já, vel gert hjá Unnúrsulu. Já, fyrsta mark leiksins komið. Anna Úrsula Guðmundsdóttir. Við erum með hérna Kari Knútsdóttir á miðjunni.
Og hægra megin fyrir utan er Harpa Eyjólfsdóttir, er það ekki? Jú, Harpa Sif. Vinstra horninu Ásta Gunnarsdóttir. Já, og Hanna G. Stefánsdóttir í hægra horninu. Já, venju. Að venju, já. Eru nokkur ára í landsliðinu. Já. Nei, gengur ekki alveg hjá þeim. Sunna María, út í horninu Vírísi. Já. Já, vel varið. Var þetta í slána? Og Hrafnhildur Skúladóttir og Karen Fiska vítakast. Mjög vel gert hjá henni. Og þá er það Rakel Bragadóttir sem fer á punktinn. Svolítið spes að vera svona inn í svona boxi, Hilmar, og Já, maður heyrir ekki sjálfum sér. heyri ekki neitt með sjálfum sér. Já. Það er eitthvað sem við þurfum að venjast. Já. Rakel, já. Nei, hún skilur framhjá. Hún er ofanalegt. En hún hristi þetta af sér. Já, já. Þorgerður og Anna Úrsula og vítakast. Anna Úrsula er alveg eitil hörð á línunu og virkilega góð línumaður og það er ekkert hlaupið að halda henni. Nei, það er gríðarlega fengur fyrir lið Vals að fá hana í að neitt kvenna frá Gróttu sem að þau mögur hætt í keppni í úrvalsdeildinni, en algjörlega gríðarlega fengur. Já. Og aftur misnótast vítakast. Hanna fljót fram, já. Slögsending. Það er Alína og Þorgerður. Og Sunna hægra megin. Alína, vel varið. Já, Arna Pálsdóttir hérna í vörninni. Hávaxin stelpa. Alína. Já, góð vörð þarna. Hjá Örnu. Það er svona tilfinningun að það geti strýtt pressuliðinu svolítið að vera ekki meira en kerfi eða neitt slíkt á hreinu. Ekkert æft. Já, þetta er glæsilega gert. Karen Knútsdóttir. Já, það var óvanlegt að sjá Hönnu ekki fara bara inn úr horninu. Já. En þetta var vel gert. Karen var í mun betra færi. Já, 1-1 fyrsta mark landsliðsins kemur eftir 4 mínútur og 20 sekúndur. Já. Hún átti búin að hrista sér slenið. Já. Já, vel tekið á Þorgerði þarna. Það var Sunna og Þorgerður. Missir boltan aðeins frá sér. Og Hanna. Karen mjög fljót fram líka. Já, og skora örugglega. Anna markið hennar. 2-1. Karen er feikilega öflugur leikmaður. Já, og aðeins 19 ára gömul. Já. Búin að vera leikstjórnandi fram núna 2 tímabil úrslitum Íslandsmótsins í fyrra úrslitakeppninni. Komið mikla reynslu líka á því. Já, búin ung, alveg frábært. Já. Vatli niður á gólu og segir sínum stelpum til. Hann er nú ýmislegt í bókahorninu, þannig að hann á nefa eftir að leggja þeim til góð ráð. Já, hann er náttúrulega líka Einar Jónsson þjálfari fram með honum. Já. Þorgerður skoraði vel gert hjá henni. Hún er mikil skytta. Hrafnhildur. Já, hún svarar jafnharðan. 3-2 fyrir landsliðið. 5:40 Linnar. Íris Pétursdóttir er í hægra horninu núna, eða ekki? Hún er þarna. Já. Alína hægra megin. Svo tegja okkur fram með það. Já, Sunna á miðinni. Þorgerður í vinstra horninu. Nei, í vinstri skiptunni. Já, vel gert. Og þetta var Jóna Halldórsdóttir, eða ekki? Jú, Jóna Halldórsdóttir. 3-3. Já, þetta eru skref. Já, skref á hörpu. Jóna fljót fram. Er það alveg ein eða hvað? Nei, Íris hjálparinn en... Það muni ekki miklu en tókst ekki. Karin og Hanna. Og Harpa.
Hrafnhildur, Já, hún skorar. góðu kloppið þarna. Já. Lætur sér vaða í gegn milli varnarmanns 1 og 2 og kemur boltanum í netið. 4-3 og 6,5 mínúta liðin. Þetta fer ágætlega af stað hérna. Já. Ég er samt vilja sjá fleiri áhorfendur. Já. Íslenskir áhorfendur oft lengi að týnast í húsin og aldrei vita hvað gerist hérna. Voru heldur ekkert að flýta sér of mikið að draga fram pallana. Nei. Undarlegt. Þorgerður með skotið yfir. Sjáum hvort það sé ekki með einhver aðal hlaupalegir hérna. Nei, það kemur ekki alveg í ljós. Nú þennan leik dæma Hafsteinn og Gísli. Hafsteinn Ingibergsson og Gísli Jóhannsson. Þeir eru náttúrulega margar reyndir. Já, það er dæmt lengi. Já. Það er einn Hrafnhildur. Nei. Oft galopna hornið. Já, vel gert. Já, Ásta Gunnarsdóttir. Virkilega vel gert. 5-3. Íslandi vil, aðliðinu. Já, Íslandi vil, já. Pressulið kemur hann upp, stillir upp í sók. Já, leita hann að Önnu Úrsúlu. Já, hún tekið föstum tökum. Það var Þorgerður og Alína. Eitthvað hálfvandrarlegt þarna. Já. Alína og Sunna. Já, vel gert hjá henni. Virkilega vel gert. Finnir smugu á vörn Íslands og fer þær í gegn og skorar. Sunna María Einarsdóttir. Já, fín vörn hjá Bressunni. Hrafnhildur í vinstri skyttunni, Karin á miðjunni og Harpa Sif í hægri skyttunni. Það er leita ástöðin. Grípur ekki boltan. Nei. Hvernig er staðan á hægri vængnum hjá íslenska liðinu með örfendaleikmann? Já, það er eiga örfend á hotnamenn. Íris Pétursdóttir náttúrulega inn í pressuleginu örfend. Já. Og það er eiga en þarna hann er náttúrulega. Já, ég er að tala um sko vinstri örfenda skyttu. Því Harpa er þarna, já. Bara svona til að fá öðru sér flæði á leikinn og já, einmitt. Það auðveldar með til dæmis flest út kerfi. Þetta hefur svolítið vantað. Já. Bara frá því að Ragnar Steffensen var í skyttunni. Nei, en þá kemur landsliðið. Já. Hrafnhildur áfram vinstra megin og Karen og Harpa hægra megin. Anna Úrsúla þekkir kerfin og fljóta að komast í veg fyrir þetta. Já, vel varið hjá Önnu Úrsúlu. Ásta Hrafnhildur. Það er vel spilað en hann fer ekki inn. Nei. Já, góð vörn á Sunnu, þetta er náttúrulega lína. Virkilega vel þessi hjá henni. Þetta átti Hrafnhildur bara að skjóta markið. Hún komur í dauðafæri og yfirleitt lætur þessu ekki vanta að hamra markið. Nei. Já. Gera þarna í staðinn. Já. Þriðja markið hennar. 6-4, 10-40 linnarleiknum. Pressuliðið kemur hérna upp. Hildur Þorgeirsdóttir komin hérna inn í hægri skyttuna. Já. Nei, gengur ekki alveg inn. Nei. Koma hérna aftur. Jóna, Þorgerður, Alína
og Hildur. Nei, tristir ekki í gegn. Nei. Það skrefa að línu. Og landsliðið gerir upp völlinn, Hrafnhildur og Rakel og Harpa. Og Rakel aftur yfir á Hrafnhildi. Já. Já, nú er Íris fyrsta skotið sem hún ver. Já. Alína, Já, vel gert. Anna Úrsula. En vippar yfir markið. Það er nú ekki oft sem það gerist, en stundum. Já, það kemur fyrir. Já. Nei, Hrafnhildur aftur. Heppinn þarna. Já. Það maður skal bli vel gert náttúrulega og kemur ákveðinn og Já. verður ofta eitthvað til. Já. Það er svona aðeins og þröngt að vera að dróða boltanum inn á línuna. Það er bara að láta vaða markið, þá kemur vörnin framar. Hildur. Staðan voru 7-4. Alína og Anna Úrsula. Og Berglind ver. Já, glæsilegt í henni. 5 skot varinn. Feikilega góð markmaður Berglind Íris Hansdóttir. Já. Já, Íris Pétursdóttir en Munið að minnstu að hún næði þessum bolta. Hrafnhildur, Karen. Nei. Karen gríti boltanum út af pressulið, ekkert að flýta sér of mikið að þessu og kemur bara róleitum upp. Gefa hérna Gísla en hann var ekki til að vera með. Þorgerður. En verð Berglind en það er dæmt fríkast. Aðalheiður Hreinsdóttir kom inn á línunni á pressuliðinu. Duglegir að skipta. Leyfa öllum að spila og reyna að dreifa leiktímanum svolítið. Hildur. Alína. Og Þorgerður í döðafæri. Þetta er títakast. Hanna Brotleg fær guldspjald að launum. Virkar nú ekki mikið? Nei, hún var ekkert að tuður í þessu þannig. Nei. Vissu upp á sig sökina. Já. Og það er Alína sem fyrir á punktinn. Og Berglind ver. Glæsilega gert hjá henni. 8 skot varinn. 7-4 fyrir Og landsliðið. Harpa. Og hún skorar boltinn laginn. 8-4. Þegar tæpar 15 mínútur eru liðnar á leiknum. Já. Það verðist ekki alltaf að vera spennandi. Nei. En það er að segja í tölum. Þetta er rétt að byrja. Ég held að pressan eftir að koma sterkar inn. Já. Þorgerður. Alína Petrace með gott mark. Já. 8-5. 15 mínútur liðnar á leiknum. Rakel Dögg Bragadóttir fær núna að vera inn á hún hefur skipt inn á í vörn og sótt, bara að spila vörnina til þessa en fær núna að fara í skiptun á Hrafnhildur fara að hvíla sig aðeins. Já. Það hefnar. Það fór í Gísli bjargaði þessu. Já. Harpa og Rakel. Búin að vera í vörðin allan tíman og vill hann skjóta, en það er yfir. Það var fínt færi. Já. Mjög gott færi, þannig að gera að taka það. Hildur, Hún vinnur þetta bara upp með að vinna boltan í vörninni. Já, vel gert og Hanna öskufljót. Já, ekki fyrsta skipt sem hún kemst einn í hraðanflöp. Nei. Og ekki það síðasta. Virkilega vel gert. Og pressan náði ekki alveg að nýta sér að hún var svona ein fremst og kom með boltanum strax í leik og sækja upp vinstra megin. Akkurat. Já,
Það dæmdi dómarinn hans svo snemma og Gísli viðurkennir vinstökin. Ég held að boltinn væri dáinn. Einmitt. Hildur, Alína og Berglind verið enn. Skilaði vel getur Berglindi. Hún er bara að loka markinu. Já. Hún verið 9 skot. Já, rúmur 16 mínútum. Já, vel gert. Hinum megin verið allt komast í markið. Já. Hildigunnur. Hildigunnur Einarsdóttir var það. Eina manneskjan sem var ekki með númer á skýrslunni. Já. Hildur, Sunna María og Þorgerður. Já. 17 ára gömul þessi stelpa. Hörku skot. Gríðalegt efni. Já. Hörku skot alveg. Kemur Harpa á Rafnhildur og yfir á Rakel. Rakel leikur í dönsku deildinni með Colling eins og kom fram í viðtali við Sport TV Já, í vikunni. Karin, Harpa, Hanna, nei, það er ekki færið. Já, og Rafnhildur skorar. 5. markið sem hún skorar. Já, hún er auðvitað með að skora mörk. 11-5, 80 mínútur linnaralegnum, 6 marka munur. Já, þetta fer að verða svolítið mikið. Já. Með ekki missa það svona langt frá sig, sko. Það er náttúrulega eins og bentum á að hans er erfitt að vera að spila og hafa ekki það einasta kerfi til þess að berga sér þegar sóknarleikurinn gengur illa. Já. Eins og hefur verið svolítið hérna. Já, akkurat. En náttúrulega erum við hotnamenn hérna sem að kunna leysa inn og það þarf ekkert mikið meira. Nei. Það er svona þessi basic kerfi sem að virka alltaf. Já. Og allir kunna. Það var vel gert að Sunnu en Já. sendingin gekk ekki alveg upp. Nei. Atli Hilmars er ekkert að stilla upp í 4 vinstri, sko. Nei. Ekki alveg tilbúin að gefa upp stjörnukerfin og Einar ekki alveg tilbúin að gefa upp framkerfin. Já. Alveg furðulegt. Já, alveg steinhissa. Það er ekki svo menn sem að finna upp ný kerfi svona 3 viku. Nei, ég reyndar ekki. Hendi komin upp dómarum, þannig að Fressuleg þarf að fara að skjóta. Já, Þorgerður hlýtur að skjóta strax. Já, skjótið fram hjá. Og Berglind kemur boltanum strax í leik. Kemur Rakel. Harpa Sif. Já, hún skorar auðvitað 12-5, 7 marka munur þegar tæpar 20 mínútur liðnar að fyrri hálfleik. Já, kemur Arna Erlingsdóttir inn í vinstarskiptunni á pressuliðinu. Já. Hávaxin skytta. Já, spilar með K.A. Þór. Já. 18 ára gömul. Er ekki gamlar þarna á vinstri kantinum. Já, góð vörn í Hörpu. Já. Já, vítakast. Já, varist fyrir inn á teig. Stella Sigurðardóttir verið með hælan á línunni. Já. Og Anna Úrsula fer á punktinn. Og enn verður Berglind. Annað vítakastinn, 10. skotið. Hún var hreint frábær. Alveg með ólíkindum. Stilla hérna upp landsliðið. Og Rut Jónsdóttir komin inn á hægra vænginn. Og Stella á vinstri kantinn. Já. Karin leysir inn og Stella kemst í færi en það er brotið á henni. Já, þeim aukakast. Karin og Stella eru samir hjá Fram og ræða þarna málinn. Já, kemur ykkur framflétta jafnvel. Það gekk ekki alveg upp. Nei. Hún er byrjað búin nýtt.
Stella. Já, hann ásölu að vera þetta. Já, glæsilegt hjá Ástu Gunnarsdóttur. Já, virkilega vel gert. Staðan þá eru 13-5, 8 marka munur. 8,5 mínútur til hálfleiks. Við vorum náttúrulega vonast til að fá hörku spennandi leik en stefnir í annað. Já. En það tapar 40 mínútur eftir. Já, vel spilað. Já, loksins komaður boltanum fram með Berglindi. Já, Jóna Halldórsdóttir, annað markið hennar. Markahæst í pressuliðinu með 2 mörk. Já. Anna Úrsula er búin að vera mörg skot vantarlega á Íris Hansdóttir. Hún er búin að vera einu meira, 2 á móti einu. Já. Íris, mjög öflugur markmaður en þetta er ekki alveg gengið hjá henni í dag. Nei, landsliðin er búin að fá svolítið mikið af góðum færum. Já, að fá yfirleitt bara góð færi. Já. Og að vítakast, þetta var rétt. Það var ríkt í mjöðminn á hennu sem að fór aðeins úr jafnvægi og því fór sem fór. Íris er einn þeirra sem er komið fram búið að styrkja sig mikið fyrir átökinu vetur og kemur úr þessu gróttuliði sem var list upp. Já, þeir spila reyndar í annari deild en eru þá með bara ungar og efnilega stelpur þar. Já. Stella. Hún skýtur í stöng. Óheppin. Hildur. Sunna. Rakel tekur hart á henni. Sýninni hvernig þetta er gert í Danmörku. Já. Og Aðalheiður Hreinsdóttir er komin í hægra hornið hjá pressuliðinu. Já, Erna Þráinsdóttir Haukastelpa í það vinstra. Já. Höfum ekki undan við að segja frá eindaskiptingunum. Já, og Hildur með boltan. Aðalheiður. Já, hún skorar. Vel gert hjá henni. Já. Það kemur landsliðið. Stella, Karin og Ruth þarna fyrir utan. Ásta ennþá í horninu, Ásta og Hanna ennþá í hornunum. Hildi Gunnarinn á línunni. Karin. Já. Hann ætlaði afstöðn að skref en hætti við. Fyrir nú að koma að leikleysa, já. Við stella með skoti yfir. Já. Glæsilegt. Var Arna Erlingsdóttir. Já, glæsilegt hjá henni. Virkilega vel gert. Þú veist að auðvitað á hann eftir örfendri stelpu, þá var náttúrulega komin örfend stelpa fyrir utan. Akkurat. Hún hérna Arna, hann er 19 ára gömul. Já. Spila fyrir Holstebro danska boltanum. Já. Alltaf ánægilegt þegar íslensku stelpunir eru að fara út í atvinnum, sko. Já. Ágætlega spilað. Já, vel gert en... Hildi Gunnar náði ekki að grípa hann. Virkilega góð pæling. Sunna. Arna, Sunna og Alína. Nei, fram í hjá Sunnu. Já. Og Hanna kom inn aðlegin fram. Og skorar örugglega. Já, hún er svo fljót fram að hún getur hlaupið aftur á bak síðustu 5 metrana og samt langt fremst. Já. Og það er nú ekki ónætt að vera með svona markmann eins og Berglindi sem er mjög góð í að kasta boltanum fram. Já. Virkilega góða sendingar. Þannig ef að varnarleikurinn heldur eins og á móti Frökkum og Austurríkismönnum þá fáum við alltaf mörk úr ræðablum því að hann er alltaf komið fremst. Og það er náttúrulega líkillinn að því að ná árangri í þessum leikjum. Já, það er náttúrulega bara markvarsla og ræðablum. Já, hann er búið að fjölga hans í áhörðum líka hérna, ekki að sjá það. Hildur. Nei, þetta er svolítið tilraunin kent. Já, og Stella kom inn aðlegin. Og dæmt vítakast. Já. Þetta var rétt, Anna Úrsula braut á henni. Og fær 2 mínútur. Já, í kaupæti. Já.
En hún sýndi hann að gríðlega baráttu með að elta hann uppi og Þá það ná henni. kaupætti verið aðliðið þá. Já. Einmitt. 14-8, 4 mínútur til hálfleiks þegar Hanna fyrir á punktinn. Já, hún skorar. Það munna minnstu að Íris hefði varðið þetta. Já, hún er búin að vera í nokkrum boltum, ekki alveg fallið fyrir hana. Já. Staðan orðin 15-8. Arna, Sunna og Hrund, Hildur segi. Já. Já. Þetta er ákveðin stelpa. Arna? Já. Já. 17 ára sagðirðu? 18 ára. 18 Nei, ára. 17 ára, 18 ára, já. Já. Ákveðið mig. Nei, fríkast. Já. Núna eru 3 mínútur til leiksloka. 15-8. Já, Já, Hildur, boltinn er Sunna. lifandi. Leysir Erna inn úr vinstra horninu. Sunna, Hildur. Já, góð vörn við Stellu. Karin er svo Hanna langfremst. Já, hún skorar. Fjórða markið hennar. 16-8, 8 marka munur, 2,5 til hálfleiks. Nú eru, 35 sekúndur þangað til að pressulegu fær sér leikmann inn á. Leika einu færri sem stendur. Sunna, Hildur. Varnarleikur í landsliðinu er búinn að vera alveg Já, mjög góður. í góðu lagi. Já. Erna missir boltann. Já, Brunnarslu upp. Já, Með Rakel. Rakel. Já, dæmt aukakast. Hildigunnur byrjar það núna. Já, þá kemur Anna Úrsula aftur inn á. Búinn að taka út sína refsingu. Já. Rut, Karin og Stella. Kemur Hanna úr horninu. Stella. Og farið vítakast. Enn eitt vítakastið. Já. Og Í leiknum þar að segja. Já. Og áminning á Sunnu Einarsdóttur. Þá fer hann aftur á punktinn, skoraði úr vítun á hann. Já. Vel gert. 5. markið hennar. Tók við eftir að Hrafnhildur fór út af. Já. Hún klest hann í sláininn. 17-8, síðasta mínútan í hálfleiknum er komin að stað. Já. Nú volum við að fá mark á pressunni. Já, það verður eiginlega að koma. Erna. Það er Skotstöng. Já, þetta er vel gert. Já, Leður Reynsdóttir. Sett annað mark eða ekki? Jú, 17-9. Hálf mínúta til hálfleiks. Já, flýta sér óþarlega mikið þarna. Ekkert dæmt. Þannig að pressin getur minkað þetta í 7. Gaman að sjá þegar pressunlega var að kerja upp í hraðaflöp. Það voru 4 leikmenn komið tilbaka frá landsliðinu. Já, Keyra mjög vel. fljótar aftur. Já, mjög fljótar aftur og duglegar að hlaupa heim, eins og maður segir. Já, þetta eru 2 mínútur. Í síðust undarkeppni HM, minnum að það hefði verið, þá kvartaði Júlíu sem yfir því að stelpunum var ekki nógu duglegar að keyra aftur. Já, það er greinilega bætt það mikið. Já, greinilega verið unnið í því. Já, en það skiptir að gríðarlega máli. Það er 8 sekúndur eftir. Já, Arnar fekk 2 mínútur. Þannig að vera Íris. Frá Stellu. Og komin hálfleikur. Staðan 17-9 fyrir landslið á móti pressuliðinu. Já, Hrafnhildur Skúladóttir skoraði 5 mörk í hálfleiknum líkt og Hanna Guðrún Stefánsdóttir. Karen Knúts 2, Harpa Sif Eyjólfsdóttir 2, Ásta Gunnarsdóttir 2 og Hildigunna Einarsdóttir 1. Berglind Hansdóttir varði 11 skot í markinu. Fyrir pressuliðið skoruðu Jóna Halldórsdóttir og Aðalheiður Hreinsdóttir mest, eða 2 mörk hvor. Sunna María, Þorgjör Alla, Arna Erlingsdóttir, Alina Petratse og Anna Úrsula Guðmundsdóttir 1 mark hver. Íris varði 6 skot í markinu. Við komum með seinni hálfleikinn eftir 7,5 mínútur. Jæja,
Við erum velkomin aftur til leiks á sporttv.is. Seinni hálfleikur í leik Íslands og pressuliðsins. Íslenska kvennalandsliðsins í handbolta og B-liðsins, eins og má kalla. Já, fyrir hálfleikur var nú ekki sá mest spennandi sem við séð til þessa. Nei, hreint ekki. En það margt sem að íslenska liði getur tekið með sér, til dæmis í þessum undirbúningi, til dæmis virkilega góð markvarsla hjá Berglindi og góða varnarleikur og vel útfærð hraðaflug. Já. Þetta er náttúrulega fyrst og fremst til þess. Já, það er aðalega pressuliðið sem getur lítið tekið með sér út úr þessu. Já. Ólöf Ragnarsdóttir hérna komin í markið, hún verður strax á Hönnu. Ólöf Kolbrún Ragnarsdóttir, leikmaður HK. Stella. Já, það er búið að dæma. Arna Pálsdóttir inn á línunni. Það spila núna 4-2, Rakel inn á línu líka. Já, það kemur markið frá Stellu. Hennar fyrsta mark í kvöld. 18-9, 9 marka munur. Sjáum að Hildi Gunnur var þarna í blári treyju og rauðum stöpuksum. Hildi Gunnur Einarsdóttir er því með pressuliðinni hérna í seinni hálfleik og Anna Úrsula verður væntanlega í rauðri treyju hérna eftir með aðliðinu. Já, skiptum búninga. Alína. Hildur gekk ekki á henni, Berglind verð enn eitt skotið, 12. skotið. Hann bjóst nú kannski við að sjá Heiðu Ingólfsdóttir, ungan markmann úr Haukum. Já. Ekki nema, 18 ára gömul ef mann rétt. Já, hún fær einhverja mínútur á eftir. Já. En Anna Úrsula, hún hefur ekkert verið að skipta stöpuksur. Bara í fínum rauðum stöpuksum og... Nei, þetta er Hildur Gunnur. Já, þetta er Hildur Gunnur, já. Það er ekkert sérstaklega líkar. Nei, ég sá bara, við vorum að tala um hana og hún var að fara að skipta búning. Já, það er rétt. Einu, klauvalegt hérna. Rakel með góðan bolta fram á Hönnu. Já, glæsileg markvarsla. Frábær markvarsla. Búin að taka 2 skotur á Hönnu hérna í byrjun. Já. Klikka nú ekki mörgum skotum. Svona jafnaði. Nei. Hún er yfirleitt með mjög góða nýtingu. Arna, Alína, finnur ekki Hildi Gunni. Já, Stella. Skotustöng. Gekk ekki í hástu. Við höfum ekki séð Alínu beita sér mikið, hún er ekki að skjóta mikið. Nei. Svona... Oft verið að atkvæða meiri heldur enn í kvöld. Já, bara hreinlega andlaus. Já. Skrítið að sjá til hennar svona. Já. Spurning náttúrulega hversu langt undirbúningurinn er kominn. Já, einmitt. Hún er vantilega að fara heim í frí og eitthvað. Já. Þarna kemur hún. Annar markið hennar, 18-10. Hún þarf að beita sér virkilega mikið, þessi leikur á að verða spennandi. Svo munum náttúrulega það að Ramún er ekki með. Við reiknum með því að hún sé eitthvað meidd. Já, við hljótum ekki ráð fyrir því. Annars var hún hérna búin að setja þau nokkur. Já, var á skýrslu. Dróð svo út úr hópnum á síðustu stundu. Já. Já, hörku skot. Þetta var Rut Jónsdóttir, er það ekki? Jú. Við skilja gott skot. En, já. Arna Erlings. Já. Vel gert hjá henni. Það vonandi að ná að minnka muninn aðeins meira. Já, komin í 7 mörk úr 9. Á 4 mínútum. Rut, Rakel og Stella eru fyrir utan. Já. Þá kemur Arna Pálsdóttir inn á línuna. Stella, Ásta í horninu. Rakel. Já, hvað verður á línu hana? Hann reynir að halda þessu lífi en við beinti hendurnar á Örnu. Kemur Alín á ferðinni, sjálfsögðu mark. 3. mark í röð. 18-12. Það er aðeins náða að berja eins og smá barútandaði brjóst. Já. Í hálfleik, ekki veitt af. Nei. Það er þess að landsliðið náttúrulega fær meira út úr þessu ef að pressuliðið leggur salmennina fram. Já,
og svona tekur hans fastar á þeim og hérna, veit þeim alveg mótspinnu. Þetta hefur verið svona frekar auðvelt til þessa. Já. Stella, Já, vel spilað. Ásta, Ólöf Veren. Já, hún er komið sterk inn. Já. Alína, 2 mínútur á Örnu Pálsdóttur. Já, hún er vantilega haldið. Arna Sif. Þá stillir pressuliðu upp. Freista þess að minnka muninn enn frekar. Alína, nei. Þetta er góð vörn. Það hafa ekki haft erindi sem erfið að reyna að skjóta svona þessu smugskotum í gegnum vörnina. Já, vel gert. Rut. Nei, bara stilla upp. Það fljótar aftur núna pressuliðið. Já. Hún skiptir landsliðið markmann. Þarna kemur hún, sem voru mósku eftir á hann. Heiða Ingólfsdóttir. Nú kemur hann og leysir inn og Rakel með skot framhjá. Rakel hefur ekki ennþá fundið sig. Nei, ekki fundið sér í þessum leik. Alína. Já, hún skorar. Já. Alína fær þessi færi, þá er þetta jafnan inni. Já, 18-13. Pressuleið búin að minnka munin 4 mörk á rúmum 6 mínútum. Já, aðeins 5 marka munur. Já. Alveg ljóst að Júlíus er örugglega ekki ánægð með það sem hann sér núna. Nei. Já, vörnin er aðeins að þjættast hjá pressuleiðinu. Já, það þurfa að fara að gera þetta aðeins meira saman líka. Þetta verður svolítið mikið svona hver að reyna í sínu horni. Já. Rut, Rakel. Þetta er vel gert. Það spila vel gert. Fyrsta markið sem Rakel Dögg Bragadóttir skorar. Hildur. Já, frábælega gert. Glæsilega gert. Önnur örfengt stelpa. Já, Hildur Þorgeirsdóttir. Þetta var hörku skot. Já, mjög gott skot. Nú eins og kannski flestir vita þá er þessi leikur undirbúningur fyrir undankeppni EM sem íslenska landsliðið er að fara á og mætir það Frökkum og Austurríki. Já, og annarkvort Bretum eða Finnum. Já, og hérna við fórum æfingu hjá landsliðinu í síðustu viku. Já, núna í vikunni. Já, núna í vikunni, já. Það er með, já. Gott, það var ekki mánudaginn bara. Mánudaginn. Hanna. Og hérna heyrði mig í hljóði og þær eru bjartsýnar. Já, það er ætlað sér að sigra þessa leiki og ákveðnari því og hugafærið er rétt. Það er ekki alveg gengið að vinna þessar þjóðir sem eru í hærri styrkleikaflokkum til þessa en það kemur að því, það er ekki spurning. Það er mitt voru að segja það að Austurríki var með mikið breytt lið og hafa ekki verið að spila góðan handbolta og ná góðum árangri undanfarið, þannig að það er að gera að ganga á lagið og... Júlíus sagði það að þær verður eftir að móta að safna liði og Austurríkismönnum hefur fjölgað mikið síðustu vikurnar. Já, einmitt. Gerist jafnan þegar undankeppni byrja það. Já, það er líka að verðist þeirra fullt af leikmönnum að Austantals eru bara með einhverja kásu af pössum. Já. Og ítalskt vegabréf og þýskt og austurískt og veit ég hvað og hvað. Og það hefur oft hjálpað þessum þjóðum. Já, einmitt. Þannig að sáu Heiðu verja fyrsta skotið sitt en það var vítakast dæmt. Það er Arna á punktinum. Nei, þetta er ekki Arna. Hildur. Þetta er Hildur. Hildur Þorgeirsdóttir. Já. Landsliðið kemur upp. Hanna í horninu. Rut, Rakel og Stella. Ástæðin þá í vinstri horninu og Arna Pálsdóttir á línunni. Það eru nokkrar örnundar hérna. Já, þetta séu 4. Já, 3 örnur og 1 Erna.
Nei, vítakast 19-15, aðeins 4 marka munur. Þetta er bara fer að vera leikur. Já, hann getur komið upp í 5 mörk aftur, 10 mínútur að vera linnara síðari hálfleik, seinni hálfleik. Já, hann klikkar ekki á punktunum. Hún ákvað að setja hennar bara í vinkilinn. Já, Markmennir verið ekki þar. yfirleitt ekki. Það kemur pressulegur. Það þarf virkilega á marki að halda. Alína Já, á Hildur. Læsilega gert hjá henni. Hörku skytta. Já, 20-16. Já, heldur betur vöknum til lífsins, búin að skora 3 mörk núna í seinni hálfleik. Já. Já, Ásta, Já. vel varið. Og þetta er ekki færi sem að þær eru að leita eftir. Ólafur Ragnarsdóttir strax komið 5 skot varin inn í seinni hálfleik. Já, Hrafnhildur komin inn á og hún skorar örugglega. Flott hjá Hrafnhildi. Hún er ekki fyrir komin inn og það var búin að negla hann. Já, það skora 6 mörk og ekki búin að spila mikið. Já. Arna, Alína, Hildur. Já, vel gert að Sunnu Jóns. Já. Sunna Jónsdóttir komin hérna í vörnina. Leikmann nummer 19. Mjög harður leikmaður. Já. Hörðu þið horfum taka. Hildur, Alína, Arna. Já, varið, vel varið hjá henni. Heiðu. Kemur Rakel og Hrafnhildur og Rakel aftur. Já, það skilir sér í netið. skorar miklu harfylgi. Vel gert hjá henni. Hann Úrsula komin í vörnina hérna á aðalinu núna. Maður sér það bara á henni, hún er alveg þvílíkt til í hennar leik sko. Hún er alveg Já, þvílíkt að berjast og eins og eru nú margar hérna sko. já. Hildur, góð línusending. Já, vel gert. Hildigunnur. Hildigunnur er búin að skora fyrir bæði liðin. Já. Og munur er komin aftur í 5 mörk. Já, 22-17. Stillið landslegu. Já, nú er Karen komna stelpunni með sem byrjuðu leikinn Já. komnar aftur inn á fyrir utan. Karen Harpasíf og Hrafnhildur. annar- Karin heppið og misti boltan. Já, fóru fótinn á Já. Alínu vantarlega. Já, Já, vel flott gert. kerfi. En Hildur var búin að lesa þetta. Já. Stillar upp í leikjari sem kallast 2. Hrafnhildur fintar. Já, fyrir gegn og skorar. Það er ágætiskerfi. Karen Harpa og Hrafnhildur. Nú kallar hann vantarlega aftur kerfið og Hundur komin upp hjá dómarunum, þannig að þau verður að fara að skjóta markið. ja, Harpa verður að skjóta. Já, leikleysa. Já. Taka þetta á réttum stað og hefði núna sóknina. Alína Þorgerður Attardóttir komin í vinstri skiptuna. Hildur. Já, fyrir varnamann og aftur fyrir... Já, hún sér markið núna, það vil hann bara skjóta. Já, sjálfsögðu. Koma hérna aftur Hildur, Alína, Þorgerður. Harpa sér mætir henni mjög framalega. Hildigunnur Já. og vítakast. Nei, Hrafnhildur mátt vera aðeins fyrr að koma undir. Þá hefði ekki fengið á sig þetta víti. Já,
Hildur Þorgeirsdóttir, fjórða markið hennar 22-18. 4 marka munur þegar seinni hálfleikur er hálfnaður. Munur er komin í 4 mörk. Já, Já. Það er athyglisvert. Með hvað hefur alveg búin að afskara pressuleiði í fyrri hálfleik. já, 8 mörkum undir í hálfleik og Já. var ekki 17-9 hálfleik, er búin að skora 9 mörk núna í seinni hálfleik. Já. Þetta er svolítið vandræðalegt núna. Já, þetta er ekki gott. Nei. Hrafnhildur. Harpa. Enver Ólöf. Já. Langur bolti fram. Læsilega gert. Já, Læsilega gert. Erna Þráinsdóttir, mjög fljót. Frábær sending. 30 marka munur, Já. 22-19. Alveg virkilega góð sending fram. Já, yfir Já. alla leikmennina bara. Já. Þriggja marka munur, Karen. 29. Já, þetta er vel Vel gert. spilað. Já, já. Það var hann Þetta er ósvöla. gott, þegar Hrafnhildur kemur svona í svona sterka fintu og með önnu Úrsulu til að blokkera fyrir sig, þá skapast alltaf færi. Ég get alveg lofaði því. Annarkvort var Hrafnhildur döðafæri fyrir utan eða boltinn eins og núna, gefur hún línuna Já, döðafæri. döðafæri. Koma á fullan kraft og gera þetta, þá opnast það alltaf. Þorgerður, en Harpa fara að hanga aðeins í henni. Já. Það er að tekist á áður og æfingum í Stjörnunni þessi stelpur. Já, Erna þröngu færi. Já, vel gert hjá henni. Virkilega vel skotið. Já. Nánast vonlust færi á sjónarhóttinu okkar allavega. Já. 23-20. Og pressulegu vann boltan. 13,5 mínútur til leiksloka. Hildur kemur hér á ferðinni með að línu. Það er kannski betur stokkið upp bara fyrir utan. Já. Já, held það áfram. Þetta er Sunna Jónsdóttir komin í vörðina. Já, Íris Ásta Pétursdóttir fyrir hérna í hægra hornið. Þorgerður. Já, þetta er vel gert hjá Hörpu. Skilega vel gert. Það er aukakast. Aukakast. Þetta minnka munin í 2 mörk. Já. Og aldeilis gert þetta spennandi. Þorgerður. Já. Það er rétt það sem allir að segja, að láta bolta ganga aðeins betur. Má ekki láta Hörpu trufla sig of mikið, verður að halda lífi í boltanum. Boltin dæmdur að þeim. Já. Að Harpa sér. Já, hún skorar. Alli Hilmarsson ekki ánægður með Hafstein, Nei, sem ég skil bara mjög vel. þetta var undarlegt. Já, já. 24-20. 12 mínútur til leiksloka. Alína, Hildur. Harpa sér vöflu sem fyrr. Já, þetta er svona, hún er á stað sem að truflar pressuhulalegu óskaplega mikið. Já. Það er líka mjög hreyfanleg og les leikingurinn mjög vel. Já. En Alína, 5. markið hennar. Frökk í gangi hérna í seinni hálfleik. Já. Hrafnhildur, Karen, Harpa og Hanna. Já. Já, Július er ekkert að leyfa öðrum hornamönnum að spreyta sér mikið. Nei, hann er ekki. Það kannski snýst leikurinn líka kannski nokkur leit þessu hornamönnum og hraða þeirra. Já, já. Það vil kannski æfa það líka, hraðaplöfin. Já. Það gengur upp í fyrri hálfleik en það hefði ekki verið til staðar í seinni hálfleik. Hrafnhildur, já. Beint á Ólöfu. Hildur. Þorgerður. Eftir aukakast. Við getum pressað minkamunum aftur í 2 mörk.
Það er von okkur hérna upp í bóksinu að pressulið gerir það. Þetta verður spennandi. Já. Já, þetta eru 2 mínútur. Já. Já, rétt. Sunna Jónsdóttir. Já. Hún var ekkert á því að gefa hérna ókeypis mark. Tók bara vel á því. Ég er ekki alveg með á hreinu hvað það er að spila marga landsleiki en ég held að Sunna sé ekki með marga yfir einum. Nei. Ha. Erna, já. Glæsilega gert, 24-22. Þetta er bara smurt í samskeytin. 24-22. 10 mínútur til leiksloka. 2 marka munur. Við erum að fá leik. Þetta er málið, sko. Þetta er skemmtilegra svona. Já, sjálfsögðu. Ef þetta verið Ísland-Frakkland, þá myndi ég ekki vilja fá spennu. Nei. Bara öruggan íslenska sigur. Þetta er Ísland-Ísland. Já, þetta er Ísland-Ísland og við höldum Íslandi. Já. Gáðulegt. Mjög. Hrafnhildur, Karen Knútsdóttir, frábælega gert, vítakast. Já, pjúra víti. Virkilega vel gert hjá henni. Já, Hildur Gunni að geta fóð gjútaði 2 þarna sleppur. Við erum skemmtilega leikmaður, Karen. Já, með frábæra fótavinnu. Já. Og Hanna, enninu svona punktunum og skorar. Já, klikkar ekki frekarinn fyrir daginn. Nei. 7 mörg, 4 úr vítum. Já. 3 úr aflöpum. Nú komið læti í húsi og svona, þetta er bara eins og alvöru. Alína, Já. Hildur, auðvitað. Glæsilega gert hjá henni. Alveg frábær hér í seinni hálfleik. Já. 5 mörg. Glæsilegt. 25-23, 9 mínútur til leiksloka. Hrafnhildur, Harpa, hann stillaður upp. Já. 25 sekúndur ennþá í mannin. Það er ennþá einum færri landsliði sem er auðklætt. Já. Og Harpa, gefur á Hrafnhildi. Harpa og Hanna. Já, glæsileg vörn. Hildur Gunni. Hann kemur maðurinn inn á. Það er ekki mikinn tíma til þess að bíða til því að það er bara að halda áfram. Anna Úrsula, vel gert þarna hjá Hönnu. Já, glæsilega gert. Þannig að mörkun var rauningur. Já. Svona línumannsfinta, beint áfram. Já. Karen, Harpa, Hrafnhildur. Karen. Vel gert. Já, vel varið. Einu sinni sem oftar, 25-23, geta minkað í 1. Pressuleik geta minkað í 1 mark. Það var eitt góð þjálfari sem sagði, kom með eitt mjög gott ráð. Hildur úti á Írisu. Heiðaver, 5. skotið sem Heiðaver. Það komið gáttur ávarandi línumenn. Ef að þeir vinna boltan í vörninni, þá er að halda pungin og hlupa beittur á línu. Ekki vera fyrir. En þetta er í kallaboltanum. Já, þetta er öðru sem kvennabóltan. Já. Það geta hlaupið bara beint, þannig að þetta er sér nokkuð áður. Já. Vel gert, Hildur Gunnur. Nei, boltinn fyrir ekki inn, vítakast dæmt. Vítakast. Og þá fer Hildur á punktinu, ekki? Jú. Öðru sinni skoraði á þann. Já. Nei, slagt víti. Já, þetta leit skringilega út. Hún er að geta minkað muninn í 1 mark. Já, hún er að geta galopnað leikinn. Já. Landslið þar heldur betur að spýta í lóðinu núna og sækja hérna gott mark, spila upp á öðrugt kerfi og opna vörnina. Karen, Harpa og Rutt Jónsdóttir komin í hotnið fyrir Hönnu. Já, vel gert hjá Hörpu. Virkilega vel skoti hjá henni. 4. markið sem Harpa skorar verið mjög góð í dag. Já, sérstaklega varnarlega. Já. Það hafa verið drjúg sóknarlega, ekki spilað mikið í sókninni. Já. Skora 4 og góð þarna í byrjun sérstaklega. Sunna María aftur komin í leikstjórnandar hlutverkið hjá pressuliðinu. Já. Já. Svona Hildur. Svona Jedin Lína. Já, þetta var góð vörn. Já, mjög góð vörn. Hrafnhildur frábærsendingin á Hörpu og vítakast. Já, já.
Já, 3 marka munur, 5,5 eftir Hanna fyrir á punktinn vantarlega og Já, hún kemur á bekknum. Það er ekki að draga upp bílið þinn, eða? nei, það er ólíklegt. Já, Oliver, Þetta var næstu í gripið. Það var virkilega vel varið. Erna, Hildur og Sunna María. Nei, Já, gengur ekki alveg. 5 mínútur til leiksloka. Staðan 26-23 fyrir landsliðið sem að leikur í rauðum búningum. Hildur, það býður til Sunnu og Íris Ásta Já, hótninu. góð vörn til landsliðið núna. Og Hildur skotið í stöng en Erna, nei, Já. sláinn fyrir þar. Best að fara hennar í leiknum. Já, nú fyrsta skiptið sem hún klikkar. Já. Jæja, kemur landsliðið. Já, Þú farið langt með þennan leik með marki núna. Karen, Harpa og Rut og það er víti. já, Víti í hverju svo. já, maður segja það. Fjóra mínútur til leiksloka. Hrafnhildur fyrir á punktinn, Já, klikkar ekki. 7 mörk, 27-23, 3:50 eftir. Næstlið komið góð tök á þetta. Já, ég held að þetta markið Hrafnur núna hafi svona farið langt með leikinn. Já. Já, Vel getur Hildingunni. Já, það er Jóna Halldórsdóttir komin í hornið. Virkilega vel skotið. 27-24, þriðja markið hennar. Ég ætla að yfirgefa þig, Guðmundur, Já, í bili. skellaði niður. Ég skella mig niður og gera mig reddi fyrir viðtölu eftir. Þorgerður. Nei, fríkast. Jóna, vel var ég á heiðu. Landsliðið brunnar upp. Hrafnhildur. Sunna Jóns miðinni. Nei, fer út í hornið. Harpa. Frábærlega gert. Mjög gott skot. 5. markið sem að Harpa skorar. Harpa Sif Eyjólfsdóttir. 28-24. 2,5 mínútur til leiksloka. Pressuliðið í bláum búningum kemur hérna upp. Hildur Þorgeirsdóttir í hægri skittunni. Sunna María hérna á miðjunni. Nei, fríkast. Þorgerður, Sunna, Hildur. Þorgerður Alladóttir. Fínt færi fyrir hana en Heiða ver. Langubolti fram á Rut Jónsdóttur. Vel gert. Fyrsta markið sem Rut skorar, 29-24. 1,5 mínútu eftir. Já, Harpa ennþá drjúg í vörninni. Það skipt sköpum hérna fyrir landsliðið að taka hann að leika að hvað Harpa er búin að vera öflug í vörninni. Sunna María. Nei, hlutunir hafa ekki gengið vel hjá henni í dag. Sunna, Hildur. Finnur Hildingunni. Letar Jón út í horninu. Harpa les þetta á stiluboltanum. Rut. Hrafnhildur. 8. mark Hrafnhildar. 30-24. Klára þetta með stæl. Landsliðsstelpurnar. 6 marka munur. 45 sekúndar eftir. Jóna. Góðu bolti á Hildingunni sem skorar.
Hildigunn Einarsdóttir, 2 mörk fyrir pressuliðið, 1 mark fyrir landsliðið. 30-25. Karen Knútsdóttir kemur inn á höllin aftur, leikstjórnarhlutverkið. Karen Hrafnhildur, fín línusending á Hönnu Úrsúlu sem sýndist nú vera komin dágóðan slatt inn í teig en markið dæmt gilt, 31-25. Ásta Gunnarsdóttir stilur boltanum en Ólöf 12. skotið sem Ólöf öll í seinni hálfleik. Sunna Jónsdóttir en það er of seint. 31-25, lokatölur þessum leik, landsliðið vinnur pressuliðið. Ágætis frammistaða hjá landsliðinu, sérstaklega í fyrri hálfleik. Lenti í basli hérna í seinni hálfleik en kláraði þetta með stæl. Áður en að Hilmar klár með viðmælendur þá er best að hlaupa við markaskorara. Hrafnhildur Rós Skúladóttir skoraði 8 mörk og var markahæst. Hanna Guðrún Stefánsdóttir 7, Harpa Sif Egilsdóttir 5 og það er Rakel Dögg Bragadóttir, Ásta Gunnarsdóttir, Anna Úrsula Guðmundsdóttir og Karen Knútsdóttir 2 mörk hver. Rut Jónsdóttir, Stella Sigurðardóttir og Hildigunn Einarsdóttir skoraði 1 mörk hver. Það var hann klár. Þjálfara pressuliðsins eða úrvalsliðsins eða hvernig fannst þetta ganga? Seinni hálfleikurinn mun betri heldur sá fyrri, við vorum að fá allt of mikið af hraðablippum og vorum að klikka svona 3 vítum held í fyrri hálfleik og allt of mikið af svona aula feilum finnst mér. En í seinni hálfleik vorum við bara komin vel inn í þetta og gátum minnkað þetta niður í 1 og vorum svona vittuðum smá voltinn í seinni hálfleik. Já, vantar svona aðeins herslumun. Já, þetta er bara eðlilegt sko, en hefði við byrjað aðeins fyrr þá hefði við getað styrkt aðeins meira. Já, og það er líka ekkert auðvelt að spila kannski heila leik kerfislaust, þetta er bara frjáls handbolti. Já, það er bara svo leys og þetta er bara, og það er náttúrulega að koma saman í fyrsta sinn en þetta er bara gaman og eins og segi þá býr mikið meira í þessu liði held ég sem við vorum með heldur en sýnd í dag og bara nýtt. Það klikkum á 4 vítum held ég í leiknum og þá lítið þetta öðruvísi út. En hvernig líst þér á framhaldi hjá íslenska landsliðinu fyrir þessa leiki móti Frökkum og Austurríki? Mér líst bara vel á það. Þetta er vel spilandi lið og góður hraði í þetta finnst mér og Berglind náttúrulega mjög góð á bakvið. Þannig að mér sýnist þetta bara að vera fínni leið og gaman fyrir það að taka þátt svona í alvöru keppni með leikjum heim og heimann í svona Evrópukeppni og ég held að það sé bara tilbúnar. Nákvæmlega. Atli, takk hjá fyrir spjallið. Já, þetta sagði Atli. Við bíðum eftir næsta viðmælanda, spurning hverja Hilmar kallar í. Já, hann er Júli. Nú er raskat á Júli Jónasar. Júli! Þetta gengur eitthvað hægt hjá honum Hilmar að fá Július. Berglind Hansdóttir varði 12 skot í marki íslenska liðsins eða aðalliðsins. Heiða varði 7, komin inn í seinni hálfleik. Hjá pressuliðinu voru markahæstar Alina Petradze og Hildur Þorgeirsdóttir með 5 mörk hvor. Jóna Halldórsdóttir og Erna Þráinsdóttir skoruðu 3 mörk hvor. Aðalheiður Hreinsdóttir, Arna Erlingsdóttir og Hildigunn Einarsdóttir 2 mörk hver. Já, þarna kemur Júli. Blessaður meistari. Fékkstu út úr leiknum það sem þú vildir? Já, bæði plúsa og mínusa. Maður fær alltaf mínus út úr þessu líka. Það var svona, ég vilja hafa þetta aðeins betra á okkar megin. Ekki kannski nóg mikið gæði, mikið af mistökum kannski? Það var mikið af mistökum, sérstaklega í, mér fannst þetta svona strax eftir leik, fannst mér meira í fyrri hálfleik heldur en í seinni. Við gáum óþarflega mikið eftir í seinni hálfleiknum og fóru reyndar að prófa afbrigði með 9 leikmönnum í okkar 5+1 vörn sem var ekki allt alveg að fúnkera. En þú veist, svona leikur er einmitt upp á þetta að gera að fá vandamálinn í ljós. Sérstaklega fyrir árið þá var vörnin vel svona þétt og mikið líf og Berglind var að taka mikið af boltum. Er þetta ekki eitthvað sem þarf að vera í lagi þegar þið farið í þessa leiki? Alveg klárlega. Við verðum að eiginlega okkar styrkur þarf að byggjast á markvörslu, vörn og svo hraðanum og hraðablikunum. Því að svona sóknarleikurinn hefur kannski verið aðeins svona okkar vandamál en við höfum 1 tíma í það núna í vikunni og við þurfum að vinna okkur út úr því. Það ert ekki bara bjartsýnn á framhaldið og mikið tilhlökkun? Jú. Ánægður með þetta? Það er bara mjög einfalt, það er þannig.
það er stutt í þetta og hérna leikmennir náttúrulega eðlilega í dag, allir hérna eru í misgóðu standi, sumir eru þyngri heldur en aðrir. Allar eru þær svona þyngri heldur en þær hérna, eða eðlilega þungar akkurat á þessum ástíma. Það er eðlilegt, nú fá þær meira spil og snerpuæfingar hjá sínum félagsliðum og það verður örugglega frískari. Nákvæmlega. Takk fyrir spjall og gangi ykkur vel. Takk. Já, áþakkuðin í Hilmari og hann er kannski vonast eftir að fá fleiri viðmælendur. Já, Rakel Dögg Bragadóttir kemur hérna hlaupandi til hans. Hér er Rakel Bragadóttir, leikmaður íslenska landsliðsins. Jæja Rakel, varstu ánægð með leik landsliðsins í dag? Já, að mörgu leyti. Mér finnst vörnin virkilega góð í fyrri hálfleik en við missum aðeins dampinn í seinni hálfleik og svona, en það allir kannski smá undirbúningstímabils bragur á þessu finnst mér. En þú veist, að mörgu leyti gekk þetta fínt. Við erum búin að ræða í vikunni að ganga upp og svona en eins og segi, vörnin aðalega í fyrri hálfleik var góð. Missum við þetta aðeins í seinni hálfleik finnst mér. Já, nákvæmlega. En er þetta ekki eitthvað til að byggja á? Ég meina, þessi leikur var til þess að fá plúsa og mínusa og var þetta ekki hægt að byggja fullt á þessu? Algjörlega. Við erum rosa gott að þessum leik og þú veist, við fáum ekkert mikið tíma til að undirbúa okkur í október fyrir þessu leiki og þú veist, hver leikur og hver æfing skiptir máli. Og frábært að fá að geta spila á móti jafn sterku pressulið eins og þær voru, sko. Þannig að við fáum helling út úr þessum leik. Takk fyrir kærlega spjallið og gangi ykkur vel. Takk fyrir það, Já, svo mörg voru þau orð. Þá erum við hættum með kannski best að renna yfir alla markaskorarana í einu. Hrafnhildur Ósk Skúladóttir skoraði 8 mörk fyrir landsliðið, var markahæst þar. Hanna Guðrún Stefánsdóttir skoraði 7, Harpa Sif Eyjólfsdóttir 5. Það er Rakel Dögg Bragadóttir, Ásta Gunnarsdóttir, Anna Úrsúla Guðmundsdóttir og Karen Knútsdóttir með 2 mörk hver. Og Rut Jónsdóttir, Stella Sigurðardóttir og Hildi Gunnar Einarsdóttir 1 mark hver. Berglind Hansdóttir var í 12 skot í markinu og Heiða Ingólfsdóttir 7. Hjá pressuliðinu var Alina Petrace og Hildur Þorgeirsdóttir með 5 mörk hvor markahæstar. Jóna Halldórsdóttir skoraði 3 líkt og Erna Þráinsdóttir. Aðalheiður Hreinsdóttir, Arna Erlingsdóttir og Hildi Gunnar Einarsdóttir 2 mörk hver og Sunna María Einarsdóttir, Þorgerður Atladóttir og Anna Úrsúla Guðmundsdóttir 1 mark hver. Íris Símonardóttir byrjaði í markinu á pressuliðinu og spilaði fyrri hálfleikinn, varði 6 skot. Ólafur Ragnarsdóttir spilaði seinni hálfleikinn og varði 12 skot og stóð sig mjög vel. Þá segjum við svo lokið hér í kvöld. Ísland vann pressuliðið 31-25 í leik sem var nokkuð spennandi í seinni hálfleik eftir mikla einstefnu íslenska liðsins í þeim fyrri. Takk fyrir.